الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Allah, alhamdulillah, pada malam yang berbahagia niki, tiang pelungguh sami bisa rauh hadir di tempat yang sederhana niki. Mudah-mudahan dengan niat Allah Subhanahu wa Taala memudahkan segala urusan duniawi kita, dan semoga Allah Subhanahu wa Taala memudahkan urusan ukhrawi kita nantinya. Hadirin rahimakumullah, tidak henti-hentinya kita memanjatkan puji dan syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Taala atas limpahan rahmat dan karunia Allah Subhanahu wa Taala terhadap tiang pelungguh sami niki, sehingga alhamdulillah, sampai sejak saat niki, sampai detik niki, tidak terkurang nikmat Allah yang Allah berikan kepada tiang pelungguh sami niki. Sehingga nikmat sehat, nikmat sempat, wajib dan perlu untuk tiang pelungguh sami syukuri, baik itu dengan bil lisan, dengan ucapan alhamdulillah, baik itu dengan, apa namanya, arkan atau dengan fi'lun, yaitu dengan kita menjalankan perintah Allah, menjauhi segala larangan-larangan Allah. Sehingga Allah Subhanahu wa Taala selalu menyampaikan, dan setiap Jumat disampaikan oleh para khatib dengan ucapan, "Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun." Hai orang-orang yang beriman, ittaqullah, bertakwalah kepada Allah, haqqa tuqatih, dengan sebenar-benarnya takwa. Napi maksud dengan sebenar-benarnya takwa? Tujuan tidak ada lain adalah menjalankan perintah Allah, menjauhi sekuat tenaga, sekuat kemampuan kita untuk menjauhi segala bentuk larangan-larangan Allah Subhanahu wa Taala. Sehingga dilanjutkan dengan firman tersebut, "Wala tamutunna," janganlah kalian meninggal dunia, "wa illa wa antum muslimun," kecuali kalian atau kita semua dalam keadaan muslim. Hadirin rahimakumullah, kenapa hal ini selalu disampaikan oleh para khatib? Sehingga ketika seseorang itu nanti akan mendekati ajalnya, akan mendekati ajalnya, maka seseorang ini akan didatangkan dengan setan atau iblis atau sesuatu apa, atau zat yang berbentuk jin untuk menggoda iman tiang pelungguh sami. Iya taoq tulen-tulen aran, napi aran, perlunya kita untuk ditemani oleh keluarga. Tetapi kalau kita sebagai manusia sudah bertakwa di atas bumi, maka Allah akan mempermudah urusan kita ketika sakaratul maut. Sehingga ketika datang namanya sakaratul maut niki, hadirin rahimakumullah, maka setan niki jaq mengganggu tipaq tiang pelungguh sami. Dia akan mengganggu kita. Jaq jauqan te aiq, jaq datengan te ruen keluarga saq te wah ninggal. Untuk napi nike tujuannya? Tidak ada lain tujuannya niki untuk menggoda iman tiang pelungguh sami. Iya jaq goda iman tiang pelungguh sami oleh orang-orang, oleh jin yang menunggu orang yang sedang meninggal dunia atau sedang menghadapi yang namanya sakaratul maut. Jadi kenapa hal ini tiang sampaikan? Sehingga perlu bagi tiang pelungguh sami mempersiapkan diri kita dengan memperbanyak zikrullah. Sehingga Allah Subhanahu wa Taala berfirman, "Ya ayyuhalladzina amanu udzkurullaha dzikran katsira wa Wahai orang yang beriman, sebutlah Allah, sebutlah zikrullah dengan zikir yang banyak. Pelueq-lueqan dan zikrullah. Sehingga disebut afdaluz zikri qaulu la ilaha illallah. Sebagus-bagus zikir menyebut Allah adalah perkataan atau kalimat la ilaha illallah. Tidak ada Tuhan yang berhak untuk disembah kecuali Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, biasean, lueqan siq wiritan, kuatan tan sebut, ndeq empang harus tengkah sembahyang. Mane-mane sedeqman tetidem, 100, 70, 30, pire semampunte zikir. Ndeq harus tewajiban te niki harus araq wudu. Laguq lebih bagus malik lamun araq dalam keadaan berwudu. Laguq timaq pun ndeq dalam keadaan berwudu, itu sah-sah saja dan diperbolehkan. Tujuannya napi? Mudah-mudahan nanti ketika sakaratul maut mendekati kita, maka kita bisa fokus dengan mengingat zat Allah, fokus dengan mengingat zikrullah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga hal ini perlu kita semua persiapkan diri, perlu menyiapkan diri kita di sebelum datangnya namanya sakaratul maut. Nah, sehingga ciri daripada mayit nike, hadirin rahimakumullah, mendapat rahmat, pertama, idza rasahal jabidain, apabila niki keningne niki unseng, sugul keringet. Ye cirin dengan niki mauq rahmat lekan Allah Subhanahu wa Ta'ala, ampunan Allah Subhanahu wa Ta'ala ketika sakaratul maut. Kedua, wa syafatah, dan dua bibirnya niki kering. Ye cirin dengan niki mauq rahmat lekan Allah. Jadi mudah-mudahan ciri-ciri yang tadi itu ada nanti pada diri kita semua, dengan mengharap semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala ampuni segala bentuk dosa, salah sengaja maupun ndeq sengaja. Dan semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala menerima segala bentuk amal ibadah tiang pelungguh sami, baik itu dia kurang sempurna, semoga Allah sempurnakan. Itulah harapan dari kita semua. Hadirin rahimakumullah, tiang sampaikan sedikit niki beberapa hal hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian kita lanjutkan keterkaitan tentang hukum fikih di dalam Ramadan. Sengaq mangkin niki jaq te aru dateng bulan Ramadan. Sengaq talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslimatin, nuntut ilmu nike wajib bagi laki-laki maupun perempuan. Sehingga yang wajib niki napi maksud? Nah, maksudnya yang wajib itu adalah ilmu yang akan kita kerjakan. Andin tiang pelungguh sami mangkin jaq tetame bulan Ramadan, maka berajah ilmu tentang berpuasa pada bulan Ramadan. Andin mangkin niki jaq te aru bayah zakat, maka tiang pelungguh sami wajib nuntut ilmu tentang zakat. Andin kehidupan tiang pelungguh sami mangkin niki tentang jual beli, maka wajib teberajah tentang ilmu jual beli. Andin mangkin niki jaq te aru berangkat haji, maka wajib calon itu untuk belajar tentang manasik haji. Itulah makna daripada talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslimatin. Menuntut ilmu itu wajib bagi setiap muslim maupun muslimah. Bahkan disebutkan minal mahdi ilal lahdi. Dari sejak buaian dalam kandungan ibu sampai kita masuk ke dalam liang lahat. Niki tetap kita masih terkena hukum menuntut ilmu, hukum wajib dalam menuntut ilmu. Hadirin rahimakumullah, qala al-muhaddis rahimahullahu ta'ala, wa nafa'na bi'ulumihi wa bi'ulumi masyayikhina fid darain, amin. An Abdullah bin Amr radhiyallahu ta'ala anhuma qala, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ar-rahimuna yarhamuhumur rahman. Irhamu man fil ardi yarhamukum man fis samai." Jadi hadis niki teriwayatan oleh Abdullah bin Umar. Abdullah bin Umar niki bijen si Umar bin Khattab. Jadi bijen si Umar bin Khattab aran Abdullah. Eleq zaman Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam araq empat sahabat, bijen sahabat saq aran Abdullah. Di antaranya adalah Abdullah bin Abbas, Abdullah bin Umar. Nah, jadi empat orang, nah, dua niki yang tiang ingat. Jadi ada empat orang yang namanya adalah Abdullah. Abdullah bin Umar niki radhiyallahu anhuma qala, bebase, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, "Ar-rahimuna," orang-orang yang memiliki rasa kasih sayang, beduen rasa periak, beduen tiang pelungguh sami niki rasa kasih sayang. Yarhamuhumur Rahman. Dengan-dengan saq bedue rasa kasih sayang niki akan disayangi oleh Allah yang Maha Pengasih, Maha Penyayang. Ar-rahimun yarhamuhumur Rahman. Irhamu, bahasa Nabi niki, rahmatilah, sayangilah man fil ardi, orang-orang yang ada di atas bumi. Yarhamukum man fis sama. Maka kalian akan dirahmati, akan disayangi oleh zat yang ada di atas langit. Niki bahasa Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sehingga tiang pelungguh sami mesti ente punya atau mesti ente bedue rasa aran kasih sayang, rasa aran periak, rasa aran cinta terhadap sesuatu. Anden contohne niki dait de kanak ndeq solah keadaan, maka berikan atau tampakkan rasa periak tiang pelungguh sami terhadap anak tersebut. Anden araq kanak kedampes, tulung, watan, ye aran rasa kasih sayang. Anden araq misal sesuatu yang ditimpa, sesuatu yang menimpa kepada sebuah keburukan, maka cegahlah keburukan tersebut dengan kebaikan. Nah, itu maksudnya kasih sayang. Jadi, ar-rahimun yarhamuhumur Rahman. Dengan saq bedue sifat kasih sayang niki pasti jaq ente sayangi siq Allah yang Maha Pengasih dan Maha Penyayang. Kebalikan, dekan hadis niki saq tetakutan. Dengan saq ndeq bedue sifat pengasih, sifat periak, niki pun Allah ndeq jaq periak leq dengan niki eraq leq akhirat. Sehingga sifat kasih sayang niki mesti ne araq leq ite. Adeq ndaq bae te bedue rasa tega. Ndaq bae te bedue rasa ndeq naraq rasa periak. Jadi usahakan diri kita semua untuk bisa menjadi orang-orang yang memiliki rasa kasih dan sayang. Irhamu man fil ardi. Perintah niki lekan Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tipaq tiang pelungguh sami, sayangilah man fil ardi, orang-orang yang ada di atas bumi. Anden araq dengan liwat, musafirin, mentelah leq masjid, pedas ruen kesusahan, kelapahan, atongan mana-mana sebungkus nasi, atongan mana-mana aiq putih, atau orang-orang yang memang berkepentingan dengan kata kasih sayang, menyayangi mereka. Maka jawabannya adalah yarhamukum man fis sama. Allah nanti akan merahmatimu, Allah akan merahmati kita adalah zat yang ada di atas langit itu. Al-khabar bitamamihi wa fi muwafaqati hadzal hadis hikayah. Araq contoh cerita niki, sampean si muallif niki. An Umar radhiyallahu ta'ala anhu kana yamshi fi syaqaqil Madinah. Laeq Sayyidina Umar bin Khattab, Amirul Mukminin, beliau niki adalah sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, suahan seninggal Nabi Muhammad, taeq Abu Bakar sebagai pemimpin mukmin. Setelah ninggal Abu Bakar As-Siddiq, naiklah Umar bin Khattab. Jadi niki tercerita bahwa laeq, leq zaman laeq, Umar bin Khattab radhiyallahu anhu kana yamshi fi syaqaqil Madinah. Sopoq jelo liwat leq kote Madinah, lampaq-lampaq leq dalem dese, maraq misal tiang pelungguh sami niki. Fara'a sabiyan, sin serioq araq kanak kociq. Kana fi yadihi usfuran. Leq tangan kanak saq kodeq niki araq, ape aranne, kedit siq jauq, ye, siq no otak-atik, siq no pelai saut, pelai saut macem tane, anu, kedit niki. Wa kana yal'abu bihi. Ye, siq ne kadu bejorak isiq kanak kociq niki, kedit niki, siq taliq naene, siq saut, siq sintek, siq lampaqan, sintek. Pokok jangke lelah anu niki, kedit niki. Sampai lelah kedit niki, siq anu siq kanak niki. Farahima Umar zalikal usfur. Kemudian Umar niki tercetuk dalam ati niki, oh, kasihan, sayangi. Umar menyayangi kedit saq gitaq siq kanak niki saq tejarian kekedekan. Fashtarahu minas sabiyyi. Kemudian sin beli siq Umar. Beline kedit niki lekan kanak kociq saq baruq niki. Fa'ataqahu. Kemudian dia merdekakan, lepas siq Sayyidina Umar. Suhan lepas siq Sayyidina Umar, falamma tuwuffiya Umar radhiyallahu ta'ala anhu, suhan ninggal Sayyidina Umar bin Khattab, niki teserioq, ra'ahul jumhur, lueq dengan masyarakat, sahabat, suhan ninggal Umar bin Khattab. Teserioq isiq para masyarakat fil manami, leq dalem mimpi. Fasa'aluhu, selapuq dengan saq dait Umar leq dalem mimpi ni, beketuan tipaq Sayyidina Umar, an halihi, tentang keadaan leq dalem kubur. Jadi suhan ninggal Sayyidina Umar, selapuq dengan serminan dalem mimpi, bedait leq dalem mimpi, beketuan leq Sayyidina Umar. Fasa'aluhu an halihi, siq ketuan ngumbe keadaan dane, wahai Sayyidina Umar. Isiq ketuan. Faqalu, "Ma fa'alallahu bika?" Ape siq nebeng side atau ape siq ganjarin side siq Allah Subhanahu wa Ta'ala? Isiq ketuanan leq Sayyidina Umar siq selapuq dengan nike. Qala, "Ghufira li wa tajawaza anni." Maka Umar berkata, "Wahai sahabat, Allah mengampuniku. Allah mengampuniku dan menempatiku di tempat yang lebih baik." Qalu, mereka yang bertemu dalam mimpi niki beketuan malik, "Bi ayyi syai'in?" Dengan apa engkau diampuni? "Bi judika au bi adlika au bi zuhdika?" Dengan, apa namanya, keadilanmu, ataukah dengan karena zuhudmu, ataukah karena memang dengan jiwa ragamu atau semangat dalam, apa namanya, dirimu? Jadi Sayyidina Umar niki, hadirin rahimakumullah, masya Allah, adalah salah satu sahabat yang disebut dengan Al-Faruq, orang yang bisa membedakan atau mencegah kebaikan dengan keburukan, yang memisahkan antara kebaikan dengan keburukan. Salah satu lekan kezuhudan Sayyidina Umar radhiyallahu anhu adalah kenyengken jari pemimpin laeq nike, dateng utusan lekan Romawi, negeri Romawi, mele dateng jok Madinah, sengaq saq kehebatan kaum muslimin ni adalah terletak pada para pemimpinnya. Mare-mare dateng Madinah, mun serioq niki Sayyidina Umar, kadu jubah, kadu jubah niki lueqan tepung, tejait tetambel. Mbe saq tepung, siq romboqan soekan ukuran sekotak persegi maraq niki, ye siq tempel leq tangkong niki, niki saking zuhud. Ukuran jan beli bae baju baru, bau. Sengaq kumbeqne, iye niki Amirul Mukminin, pemimpin. Sedangkan Baitul Mal nyengken penoq kepeng leq dalem negare. Laguq ndeq mele, lamun ndeq nie mule hakne. Sehingge mbe taoqn tedait tindoq niki, tindoq ndeq bawaq lolon kurme, ndeq kadu alas, ndeq kadu tipah. Tindoq wah leq bawaq lolon kurme niki, maraq misal ite saq tindoq leq bawaq nyoh. Lamun ite tindoq mangkin leq bawaq nyoh masih araq rebu, lamun leq bangket. Lamun niki ye geres, tanaq langsung. Ye taoqn tindoq niki, enes penidem. Sehingge sampai tinjot dengan lekan Romawi niki bertanya, "Ya Allah, Karena keadilannya Sayyidina Umar, sehingga tindoq pun leq atas tanaq, leq bawaq lolon kurme, nes siq tidem. Kumbeqne sangaq saking adilne. Ande ndeqne adil, wah, tematiq siq dengan saq lain. Wah, saq tegacok, apalagi niki dengan pemimpin kaum muslimin. Laguq siq saking adilne beliau. Sopoq cerite malik, lampaq leq sopoq manuq niki di dalam gubuk Madinah. Araq sopoq dengan saq miskin leq dalem balene, nyengken periapan anak jarine siq telu batu ie sing kotak-latikan leq panci. Telu batu niki siq gulah doang seolah-olah niki meriap adeq saq tedoq anak saq nangis kelapahan. Solen ngerumun kerumunan Sayyidina Umar. Ni entan Sayyidina Umar ndeq sare perhatian masyarakat nah. Ite ndaraq jaq tekaken, mudah-mudahan ngene Sayyidina Umar, dengah siq Sayyidina Umar saq kebetulan liwat ngontrol. Oh, langsung nangis Sayyidina Umar, "Ya Allah, ndaq jemaq sampe dengan niki ie jari tuntutan ku leq akhirat sehingga mencegah saya masuk ke dalam surga." Mun langsung lampaq jok Baitul Mal, bait kepeng-kepeng saq araq leq negare, mun pelai jauq ponggoq isiq nie, tecegat siq pembantun, "Ya Sayyidina Umar, wahai Sayyidina Umar, mai beng aku jauq," ongkan. "Oh, ndaq, niki adalah perkare engko aku lemaq adeq jari saksi leq hadapan Allah bahwa saya betul-betul memelihara kaum muslimin yang dalam keadaan fakir." Lalu ponggoq jauqan jok balen dengan inaq niki saq batu sing kotak-latik isiq njaq siapan anak mangan, laguq untuk akalan. Barangkali saking lapah niki ketideman, lupaq tentang nasiq. Laguq sulen ngerumun, sulen kotak batu niki, sulen muni atau pelengeq Sayyidina Umar, saq ndeq perhatian dengan keadaan rakyat, ndeq naraq jaq kelor. Nah, niki contoh saking zuhud Sayyidina Umar niki. Laguq teketuan leq niki, di dalam mimpi niki. Isiq para sahabat saq kebetulan bertemu dalam mimpi setelah beliau meninggal dunia. Apakah engkau masuk surga ataukah apakah engkau diampuni oleh Allah itu karena adlika, karena adilmu, ataukah karena kezuhudanmu? Yulin teketuan niki isiq para sahabat saq kebetulan bedait di dalam mimpi. Qala, Umar berkata, "Lamma wada'tumuni fil qabri," manakala engkau letakkan jasadku di dalam kubur, lamma wada'tumuni fil qabri wa satartumuni bit turab, kemudian engkau tutup badanku ini dengan tanah, wah rate, bit turab, wa taraktumuni wahidan, dan kalian tinggalkan saya sendirian di dalam kubur. Fadakhala alayya malakani muhibbani, maka masuk kepada saya itu dua malaikat yang memiliki haibah. Tara akli, sampai telang langsung akalku siq tinjotku gitaq ruen malaikat saq due niki. Nah, niki Sayyidina Umar, hadirin rahimakumullah, apalagi ite. Jaq bedait kance malaikat niki. Saq leq dalam kubur, saq jaq beketuan aran Mungkar dait Nakir. Niki Sayyidina Umar pun becerite leq para sahabat saq masih idup dalam mimpi. Tatkala tame niki due malaikat ni, tara akli, langsung keber, apa aran, akalku telang langsung dengan jasadku idap ne malam niki. Warta'idat mafasili, kemudian taek kenjering kemutuk awak tiang niki, basen Sayyidina Umar bin Khattab. Min haibatihima, dari kehaibahan kedua malaikat niki saq dateng. Wa akhazani, kemudian mereka berdua mengambilku. Wa ajlasani, kemudian kedua mereka mendudukkanku. Ye dalil niki apakah tetun tetokolan dengan saq mate leq dalam kubur, padahal lamun tidak seriuk leq urung tereang niki, wah, ndeq cocok jaq tokol. Sengaq kumbeqne kehidupan atas dunie ndeq pade kance kehidupan saq leq dalam kubur. Ye bede alam, bakat baruq niki. Pade maraq dengan saq leq alam rahim. Ye bede alam te niki, maka bede kehidupan saq araq leq masing-masing alam niki. Wa ajlasani, kemudian kedua malaikat ini mendudukkanku. Wa arada an yas'alani, kemudian keduanya ingin menanyaiku. Fasami'tu nida'a minal hatifi, maka kemudian aku mendengar sebuah suara. Niki masih di dalam kubur. Utruka abdi, tinggalkanlah oleh kalian berdua malaikat hambaku ini. Yunin suara saq dateng. Wala takhufah, dan jangan kalian takut-takuti dia. Fa inni rahimtuhu, maka sesungguhnya aku merahmatinya, menyayanginya, Sayyidina Umar maksud niki. Wa tajawaztu anhu li'annahu rahima usfuran. Lengaq sengaq aku sayangi nie nu, sengaq laeq kenyengke di atas dunia, dia menyayangi sebuah atau seekor burung fid dunya, di atas dunia. Saq ie saq laeq mun beli leq kanak kocik nike, mun lepas burung nike. Ya sebab niki. Farahimtuhu fil uqba. Karena sebab itu aku rahmati dia di kehidupan yang akan datang. Niki makna lekan hadis saq oneq niki. Kekuatan lekan hadis saq oneq niki, ar-rahimun yarhamuhumur rahman. Dengan-dengan saq bedoe sifat kasih sayang, baik kepada sesama manusia, baik kepada makhluk atau hewan, itu yarhamuhumur rahman, Allah akan menyayangi orang yang memiliki sifat kasih sayang itu. Sehingga Rasulullah perintahkan tiang pelungguh sami, "Irhamu man fil ardi." Rahmatilah, sayangilah orang-orang yang ada di atas bumi. Yarhamukum man fis sama. Maka Allah atau zat yang ada di atas langit akan menyayangi kita nantinya. Mungkin ini yang perlu menjadi sebuah renungan bagi tiang pelungguh sami. Bagaimana Sayyidina Umar radhiyallahu anhu adalah sosok sahabat, salah satu daripada sahabat yang dijamin masuk surga, salah satu sahabat yang taat beribadah kepada Allah, salah satu sahabat yang kehidupannya sesuai dengan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pun masuk surga disebabkan karena hal sepele. Hal sepele apa itu? Membeli seekor burung yang dijadikan sebuah mainan oleh anak kecil kemudian melepasnya. Sengaq saking kasih sayang yang dimilikinya. Sehingga ketika dalam kubur pun Allah memerintahkan malaikat untuk meninggalkan Sayyidina Umar karena kasih sayangnya Allah terhadap Sayyidina Umar. Balasan daripada sifat kasih sayangnya Umar ketika di atas dunia. Hadirin rahimakumullah, mudah-mudahan saq sekecil niki bisa menjadi renungan bagi tiang pelungguh sami, bisa menjadi pembelajaran bagi tiang pelungguh sami, apapun di kehidupan dunia niki nantinya yang kita temukan, contoh salah sekeq dendeq lueq tante becontoh, mana-mana salah sekeq dait de besi paku leq rurong, dait de mungkin duri leq lurong, maka angkat adeq ndaq dengan niki tesusok isiq duri. Sehingga teangkat niki karena kasih sayangnya kita terhadap orang yang akan berjalan, yang nantinya akan tertusuk oleh duri. Sehingga supaya jangan hal ini terjadi, maka kita pungut, kita ambil, kita letakkan pada tempat yang tidak mengganggu orang lain. Ini salah satu daripada, apa namanya, sifat kasih sayang yang harus kita miliki dan bisa kita praktekkan. Hadirin rahimakumullah, telanjut mangkin niki tentang Kitabus Siyam, kitab tentang berpuasa. Lughatan mutlaqul imsak. Saq aran puasa niki secara bahasa adalah mutlak, secara mutlak menahan diri ya aran puasa. Lamun tetahan diri, puasa secara bahasa. Tahan te diri te ngeraos, puasa teparan. Tahan te diri te ngelor, puasa sin teparan. Sengaq secara bahasa puasa no menahan diri. Setiap tetahan diri pasti teparan puasa secara bahasa. Wa syar'an imsakun an jami'il mufattirat. Menahan diri dari segala sesuatu yang membatalkan puasa. Min tulu'il fajri, dari sejak terbitnya matahari, ila ghurubis syamsi, sampai terbenamnya matahari, biniyatil makhsusah, dengan niat yang khusus. Ie aran puasa. Saq aran puasa niki tahan diri lekan segala sesuatu yang bisa membatalkan puasa. Dari terbitnya fajar sampai terbenamnya matahari. Al-aslu fihi qauluhu ta'ala, iya, sebagai dalilnya adalah firman Allah Subhanahu wa Ta'ala yang berbunyi, "Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun." Hai orang-orang yang beriman, kutiba alaikumus siyam, telah diwajibkan atas kalian untuk berpuasa. Kama kutiba alal ladzina min qablikum, sebagaimana telah diwajibkan atas orang-orang sebelum kalian. Jadi, ndeq nite doang kewajiban. Umat sebelum kita pun sudah pernah diwajibkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk berpuasa. Apa tujuannya daripada puasa tersebut? La'allakum tattaqun. Semoga kalian menjadi orang-orang yang bertakwa. Jadi, orang yang setelah selesai berpuasa bulan Ramadan pasti menjadi orang bertakwa. La'allakum, semoga kalian menjadi orang bertakwa. Bukan maksudnya di situ firman Allah, la'alla, semoga, bisa saja, bisa tidak. Ndeq, tapi maksudnya adalah tahqiq, pasti menjadi orang yang bertakwa bagi orang yang berpuasa. Ahkamus saumi, hukum berpuasa. As-saumu ta'tarihil ahkamul arba'ah. Hukum puasa niki araq empat. Al-wujub, pertama wajib puasa niki. Wan nadbu, kedua puasa niki araq saq sunnah. Wal karahatu, ketelu puasa niki araq saq makruh, tebenci. Wal hurmatu, yang kelima, yang keempat adalah araq puasa niki haram tegawe. Wajibun wa yakunu zalika fi sitti halat. Saq wajib niki araq pitu, araq enem taoq saq wajib. Saq mbe ye, penambe saumu Ramadan, puasa bulan Ramadan niki hukumne wajib. Saq aran wajib niki lamun tegawe maka mendatangkan pahala. Jika tidak dikerjakan mendatangkan dosa. Ye aran wajib. Saq kedua saq wajib adalah saumul qada, puasa qada bulan Ramadan. Rubin waktu tepuasa taun saq rubin mauq tesakit telu jelo ndeq temauq puasa. Maka wajib qada suahan bulan Ramadan. Atau dengan nine niki nyengken haid bulan Ramadan saq rubin, sampailah pegat sekitar 13 atau 11 jelo atau 15 jelo, maka wajib qada setelah bulan Ramadan. Maka niki hukumnya wajib diteperan saumul qada, yaitu puasa orang yang mengqada puasanya. Puasa bulan Ramadan yang kemarin. Yang ketiga, saumul kafarah, puasanya orang yang membayar kafarat, bayar denda. Ka kafaratiz zihar, seperti kafarahnya zihar. Zihar niki seorang laki-laki atau seorang suami yang mengucapkan kepada istrinya, "Anti ka ummi, ka zohri ummi." Kamu no seperti punggungnya ibuku. Lamun kene ngeno, maka wajib bayar kafarah. Kafarah saq penambe itqu raqabah, yaitu memerdekakan satu orang budak. Lamun ndeq mampu, maka puasa syahraini mutatabi'ain, puasa 2 bulan berturut-turut. Lamun ndeq mampu, maka it'amu sittina miskina, memberikan makan 60 dengan miskin satu hari satu mud, atau satu orang satu mud. Ya, kewajiban niki lamun kafaratuz zihar. Kumbeqne ampun kene wajib kafarah? Perkataan dengan saq kene anti ka zohri ummi, kamu wahai seninengku seperti punggungnya ibuku, maksud niki lebih dalem. Maksud niki, kamu no maraq bungkaq inaqku, ndeq ku kanggo berhubungan. Ya maksud. Maka ini adalah sumpah bentuknya. Sumpah lamun sampai kene ngeno seorang laki-laki, maka dia wajib membayar kafarah untuk ketika dia kembali dengan istrinya. Lamun ndeq ngeno beseang pasti terjadi. Harus terjadi seang. Sehingga ia no ia haroman diri injak tunggang seninen maraq tunggang inaq. Karena tidak boleh menikah dengan ibu kita. Ketika dia sampaikan itu, maka wajib ketika dia balik dengan istrinya membayar kafarah. Ya, kenen puasa kafarah. Kemudian au qatlin, atau puasa karena membunuh orang yang mukmin, au Jima'i Ramadan atau puasa dengan saq berhubungan leq jelo bulan Ramadan. Niki wajib membayah puasa. Sengaq bagi dengan, mohon maaf, araq pengantin baru, bulan puasa, karing dua telu jelo, mulai nakah nikah. Tumben daitan, sampai-sampai ndeq taoq diriq, wah, menah masih. Misal, lekan nyaur. Ya. Ha, kan, ya, nyaur. Lekan nyaur, lekan besinil semame, tuni juluq niki jam 3, jam 4, ndeqman keruan, macuq sampai tutuq ngebang, mati dile. Mare-mare wah jam 6 ton sadar diriq masih berhubungan suami istri, maka wajib dia itu bayah kafarah, puasa kafarah. Apa kewajibannya? Pertama, dia diganjari dengan dosa. Yang kedua, dia wajib puasa 2 bulan berturut-turut tanpa jeda. Iya, harus niki tegawe. Iya, kewajiban dengan saq berhubungan suami istri jelo Ramadan. Saking berat niki. Sebelum Ramadan doang ndeq deke kuat, malik 2 bulan berturut-turut. Nah, niki ya. Nah, itu kewajiban bagi dengan saq berhubungan suami istri leq kenjelo bulan Ramadan. Laguq misal, lamun ie siq tebebuke kanggon, kanggon. Lamun ie siq tebebuke. Ha, nawaitu, apa aranne, Allahumma laka sumtu wa bika amantu, unin ie kadu bebuke kanggon. Pokok syarat nara sekeq, ie mulain waktu tenggelamnya matahari, mungkin Allahu Akbar, Allahu Akbar, unin muazzin, maka dia boleh berbuka. Dan bagus juga. Bagus, karena itu hal yang disunnahkan dan bahkan kadang-kadang hal yang bagus ini mendatangkan pahala. Pade kene kance teberbuke isiq aiq. Kemudian yang keempat, as-saumu fil haji wal umrah. Puasa dengan saq haji dait dengan saq umrah, badalan aniz zabhi fil fidyah. Sebagai pengganti daripada fidyah. Puasa apa niki? Puasa untuk bayah fidyah. Contoh dengan niki jaq lalo haji, kadun tamattu' atau qiran. Tamattu' niki gawe umrah juluq baruq tegawe haji. Niat, misal lekan Madinah, berangkat jok Mekah, niat lekan Bir Ali, tempat niat, nawaitul umrata wa ahramtu biha lillah. Labbaik Allahumma labbaik. Aku niat umrah, dait aku niat, apa namanya, menjalankan umrah karena Allah Subhanahu wa Taala. Maka mulai dia umrah, dia datang Mekah, langsung jok Ka'bah, keliling pitu kali tawaf, kemudian sa'i, kemudian pulang bulu, selesai umrah. Mare-mare jemaah datang bulan haji, tanggal 8, siap-siap jok Mina, tanggal 9 langsung jok Arafah, tanggal 10 lontar jumrah, tanggal 11 mabit leq Mina, sampai tanggal 13. Wah, anu baru untuk kemudian tanggal 14 balik ke Mekah untuk tawaf ifadah, sa'i, kemudian selesai. Nah, niki, dengan niki, kewajiban bagi dengan saq tamattu' atau qiran harus bayah fidyah. Fidyah harus bayah hadyun atau dam. Napi damnya? Adalah memerdekakan satu orang budak perempuan. Laguq mangkin noh ndeq naraq budak. Napi? Menyembelih satu ekor kambing. Laguq lamun ndeq mampu sembelih kambing, maka wajib puasa 10 jelo. Sab'atun fil haji, pitu jelo puasa kenyengken dalam haji, wa salasatun fil haji, wa sab'atun idza raja'a. Telu jelon puasa kenyengken gawe haji, pitu jelo suahan uleq jok balik. Niki hukumnya wajib bagi dengan saq haji kadu qiran atau tamattu. Laguq dengan haji saq kadu ifrad, yaitu mendahulukan haji dulu baru dia umrah, maka dia tidak terkena hukum dam. Ndeq wajib bayah, ndeq wajib sembelih ekor kambing ataupun puasa 10 hari, telu jelo leq Mekah, pitu jelo leq balik. Ndeq wajib sengaq nie no ifrad. Laguq bagi dengan saq puasa tamattu maupun qiran, wajib dia puasa ketika haji itu 3 hari dan 7 hari setelah pulang. Sengaq kumbeqne, ajin bembeq lumayan leq itu ajine. Aran kadu real nike. Nah, yang keenam adalah Yang kelima, as-saumu fil istisqa. Puasa ketika sholat istisqa. Idza amara al-hakim, jika hakim atau pemerintah memerintahkan kita untuk sholat istisqa. Sholat istisqa niki, hadirin rahimakumullah, sholat meminta hujan. Mangkin niki musim kemarau ngoneq sampai 6 bulanan, aiq kering, sumur kering, makanan susah, sampi-sampi maupun manok susah nginem, bebek macam susah. Sehingga diperintahkan oleh pemerintah, contoh Pak Camat, Bupati, untuk wajib salasatu ayyam puasa telu jelo. Wajib puasa telu jelo. Suahan jelo keempat, tesuruq tesugul dengan fasiyabun bazlah, dengan pakaian saq, apa namanya, saq kasar atau saq lotoh. Iya, kadun tesunahan. Nah, kemudian kumpul ke lapangan. Untuk apa? Untuk sholat istisqa. Sembahyang minta hujan. Angkaq iya niki jadi pegejohan mangkin amun leq Lombok. Saq tesusahan niki tuan guru saq jari pimpin sembahyang istisqa. Mare-mare dateng dengan jaq sembahyang istisqa, tarik pade kadu kelambi saq solah. Pelekong saq solah, kadun tarik. Mare-mare sembahyang, sengkah sembahyang istisqa dan ini teriq ujan niki. Saling salahan, wah, tuan guru ni jadi cocok jari imam dan bau teriq ujan. Laguq saling salahan. Sengaq ndeq sesuai kance syariat, entan pade begawean. Penembek harus puasa telu jelo berturut-turut kance istighfar. Bilang jelo niki jamaah atau masyarakat puasa wajib semuanya puasa, maraq puasa Ramadan niki entan jaq puasa telu jelo berturut-turut. Baru kemudian harusna jauq ruen manok, jauq bebek, sampi, jaran, saq kancen tepade butuh aiq. Tipaq lapangan, kadu pakaian saq penting suci, ndaq saq lotoh, ndaq kadu saq baru. Sengaq jaq lalo ngendeng leq Allah Taala adeq teteriqan ujan. Laguq lamun kadu pakaian saq solah kan, wah, ie begerak leq Allah Taala. Jaq ngendeng laguq ie begerak kadu pakaian saq solah, burung periak Allah Taala. Baru kemudian nanti dia sholat seperti sholat Id, seperti dengan sembahyang Idul Fitri. Iya, tan sembahyang. Sampai berdoa, sehingga setelah doa itu kadang-kadang orang yang menjadi depan niki dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa Taala, langsung datang embun, langsung datang apa, ukep, langsung teriq ujan. Lambian leq zaman-zaman saq laeq maraq niki. Laguq memangkin niki takut te jaq ngiraqan. Wembe ne burung ini teriq mite jari sasaran si batur. Oh, ni sengaq tie jari julu, sengaq saq tie jari julu. Angkaq piran tiang niki tiraq leq Bagu, tiraq Tuan Guru Tamim, Sarubin nike, iraq sembahyang istisqa leq sekolahan. Kanak saq dateng ndaraq ndeq bepupur, bekincurung, betangkong, burung sembahyang tiang, wah, sulit nggih teriq niki aiq ujan, tiang mikir. Wembe ne ndeq sesuai kance syariat. Mun ndeq wah pade suruq puase julu. Sembahyang doang sing pade utame. Wah, tutu-tutu pade selfie doang, intinya pade befoto-foto doang, yang pade tujuan bejulu. Sehingga itulah caranya. Yang keenam adalah puasa yang wajib, an-nazru. Puasa nazar. Lamun de benazar untuk puasa. Ya Allah, andai ku tekican sehat, kada ku ngoneq ke nini sehat. Wah, 2 minggu ndeq ke sehat, sebulan ndeq keman sehat. Andai ku tekican sehat jemaq, rapet bulan Ramadan, ku niat benazar puasa sunnah. Maka lamun disebut kene nazar puasa sunnah, wajib tejaq gawe. Ndeq kanggo ndeq tegawe. Nah, lamun tegirang benazar. Laguq sebenarne benazar niki cirin dengan kikir pelit. Ndeq sunnah benazar niki cirin dengan pelit, temakruhan. Lamun bau dendeq. Artine dendeq girang sekediq-kediq benazar, sekediq-kediq benazar. Cirin dengan niki kikir pelit. Jadi lamun bau dendeq tekene nazar. Aroq maq mun bedoe rezeki ya, tebesedekah. Maq mun bedoe rezeki ya, tebace sekeneq atau iraq yasinan, iraq. Laguq dendeq kene nazar sebutan. Ku benazar, lamun mame baingku, ku gorokan bembeq leq makam Bang Baluq, contohne. Ah, dendeq terjadi hal-hal saq maraq ni. Mare-mare tetu mame rezeki ni, man mau jari utang beminggu-mingguan, bebulan-bulanan, susah. Jadi, ie cirin dengan pelit maraq nike. Saq kedue, Hukum puasa niki sunnah, mandub. Wa huwal aslu fihi, ia saq asal, ia saq paling asal. Yanqasimu ila salasati aqsam, terbagi jadi telu bagian. Ma yatakarraru bitakarruris sinin, araq puasa sunnah saq berulang-ulang karena berulang-ulangnya tahun. Kasaumi yaumi Arafah, seperti puasa yaumu Arafah, puasa jelo bulan Arafah, jelo Arafah. Setiap bilang tahun Arafah datang, puasa sunnah. Nah, niki berulang-ulang. Wa Tasu'a, kemudian tanggal 9 bulan Muharram. Wa Asyura, tanggal 10 bulan Muharram. Niki sunnah hukum puasa niki setiap datang tanggal 9, tanggal 10 bulan Muharram. Wal hadi asyara min Muharramin, tanggal 11 lekan bulan Muharram. Wa sittun min Sawalin, kemudian puasa enam jelo leq jelo bulan Sawal, enam jelo bulan Sawal. Niki hukum puasane sunnah. Nah, niki wal afdal kaunuha muwaliyatun li Ramadan. Saq paling solah bulan puasa sunnah enam jelo bulan Sawal no muwaliyah, terus menerus sewahan bulan Ramadan. Yen megat diisi Idul Fitri doang, sewahan no lanjut puasa sunnah enam jelo. Ye paling solah. Ai ba'da yaumil idi mubasyiratan wa kaunuha mutawaliyah fima bainaha. Man shoma Ramadan, sai-sai puasa bulan Ramadan, summa atba'ahu sittan, kemudian dia lanjutkan mengikuti sittan, enam jelo min Syawal, lekan bulan Syawal, kana kasiyamid dahri, maka seolah-olah dengan niki puasa setahun suntuk puasa. Ya, kelebihan lekan bulan, apa namanya, enam jelo puasa bulan Syawal. Wa ashhuril hurum, kemudian puasa eleq bulan-bulan haram. Nah, jadi apa bulan-bulan haram? Yaitu adalah Zulqa'dah, Zulhijjah, Muharram, kance Rajab. Niki bulan haram. Kesunahan tepuasa lueq leq bulan-bulan saq ni. Kemudian wa ashhuril hurum wal asril awwali min Zulhijjah. 10 jelo penembeq elekan awal bulan Zulhijjah niki sunnah. Mulai tanggal 1 Zulhijjah jemaq kelemaq, mulai puasa sunnah sampai tanggal 10 kesunahan. Lamun temampu puasa sunnah. Saq kedua, ma yatakarraru bitakarruris syuhur. Ada puasa sunnah yang berulang-ulang dikarenakan berulang-ulangnya bulan. Baruq niki tahun. Saq kedua kane bulan, ka ayyamil bid, seperti puasa ayyamul bid. Mbe teparan ayyamul bid? Wa hiya yaumun salasata asyar, yaitu hari tanggal 13, 14, 15 setiap bulan. Niki sunnah, teparan ayyamul bid, puasa sunnah niki. Setiap tanggal 13, 14, 15 setiap bulan, niki tesunahan tepuasa. Niki teparan puasa ayyamul bid. Wa ayyamus sud, dait ayam saq peteng, jelo-jelo peteng mbe niki, tanggal 28, 29, 30 setiap akhir bulan. Niki tesunahan setiap bulan. Ma yatakarraru bitakarruril asabi', araq puasa saq tesunahan sengaq berulang-ulang minggu. Apa itu? Seperti Isnin wal Khamis. Puasa Senin, puasa Kemis, bilang minggu kanggo. Niki sunnah hukumnya. Wa afdalu siyamin nafli, paling bagus puasa sunnah niki adalah saumu yaumin wa iftaru yaumin. Puasa sejelo, bebuka sejelo. Puasa sejelo, lalang sejelo, ndeq tepuasa, ie paling solah. Wa huwa saumu Sayyidina Daud alaihi salam. Itu adalah puasanya Sayyidina Daud, Nabi Daud alaihi salam, ie ntan puasa. Ketelu, hukum puasa niki makruh. Ifradu yaumil jum'ah, puasa cuman puasa jelo Jumat doang. Ndeq kance Kemis, ndeq kance ansi Sabtu. Niki hukum puasa jelo saq nono makruh, jelo Jumat doang ton puasa. Au sabti, atau puasa jelo Sabtu doang, ndeq kance Jumat, ndeq kance Minggu. Awil ahadi, atau puasa jelo Ahad doang, jelo Minggu doang, ndeq kance Senin, ndeq kance Sabtu. Niki Makruh hukum puasa leq saat saq baruq niki. Wa saumid dahri, yang kemudian adalah puasa setahun suntuk. Niki makruh hukum. Laguq laeq araq batur tiang leq Yaman, nike selame tiang 6 taun, 5 taun bedaitan kance batur niki, ie puase, puase lonto bilang jelo. Ie teparan puase dahar. Bilang jelo, masya Allah, ie puase doang. Ndeq tuah dait ndeq puase manusie payah. Tutuq siq payah laguq, ape jage amalan dengan nike, ape saq jage puase lalo ite wah tekenjaq ngan nuntan panas, nuntan belong tebeneng siq pedas berun es, pikiran niki, oh. Laguq nie jaq puase, muq ngelor ndeq putih lueq, jari siq roti. Terus nyaur jari siq roti, muq selampe 5 taun tiang bedaitan niki dengan Jawa Barat niki puase setahun suntuk niki tetep gawe, masya Allah. Begitu ndeq temampu, Senin kance Kemis doang, kadang-kadang wah temau osok, mau osok wah doang, makan baru niki. Yang keempat adalah hukum puasa itu haram. Wa yanqasimu ila qismain. Araq puase niki haram tebagi jari due. Ndeq kanggo gawe puase leq jelo-jelo saq anu. Haramun ma'as sihhah. Araq hukum puase haram laguq puase sah. Nah, mbe ye? Wa huwa saumu zaujati biduni izni zaujiha. Puasene senine ndeq ngizin leq semame. Ye haram, bedose dengan nine niki puase, laguq sah puase. Sah puase tiang, Ustaz, sah. Laguq mauq pahale ndeq, dose mauq te. Nah, nggak niki. Kembeq, sengaq ie puase ndeq ngendang izin leq semame. Jari lamun jaq puase, jari senine bebadaq julu leq semame te, kakaq atau bapaq izin jaq tiang puase jemaq kelemaq. Amun teti izinan puase, lamun ndeq teizinan ndeq. Sengaq, pokok baruq niki ite nu adalah milik suami untuk melayani suami. Ndaq te sampe ndeq bebadaq, walaupun perkare nu adalah perkare wajib. Harus bebadaq julu izin puase untuk puase leq jelo maklemaq harus kita minta izin. Wa saumul abdi biduni izni sayyidihi. Puasene hamba sahaya ndeq ngendang izin leq majikan. Yang kedua adalah haramun ma'a adamis sihhah. Puase niki hukumne haram, malik ndeq sah puase dengan niki. Mbe ye? Fi khamsi suwarin, araq lime keadaan. Saumu yaumi Idil Fitri. Puase leq jelo Idul Fitri. Ndeq sah tepuase leq jelo Idul Fitri nike. Wa huwa awwalu yaumin min syahri Syawal. Penambeq jelo lekan bulan Syawal. Maka itu hukum puase bedose dan ndeq sah puasene. Yang kedua, saumu yaumi Idil Adha. Puase leq jelo Idul Adha, patoh masih ndeq nesah hukum puase, bedose dengan saq puase jelo saq nu. Yang ketiga, saumu ayyamit tasyrik. Puase leq jelo ayyamut tasyrik, yaitu tanggal 11, 12, 13 bulan Zulhijjah. Niki lamun tepuase leq jelo saq nono, puase ente ndeq nesah, malik ndatengan dose, haram hukumne soalne. Nah, mbe taunne? Setanggal 10 Idul Adha. Tanggal 11 meleng sampi, goroq bembeq. Tujuan goroq bembeq niki ngelor. Mun ite puase siq telawan tesuruq ngelor siq Allah Taala, wajib ngelor soalne jelo saq nono. Ite muq lawan te Allah Taala waktu puase entah. Jadi ndeq nesah, muq malik datengan dose. Leq jelo 11, 12, 13 bulan Zulhijjah. Yang keempat, saumun nisfil akhir min Sya'ban. Puase pertengahan kedue lekan bulan Sya'ban. Jemaq malem nisfu Sya'ban. Tanggal 16, 18, 19, sampai tanggal 29 atau 30, ndeq kanggo puase leq jelo saq nono. Wahia tanggal 16, 17, 18 sampai akhir ndeq kanggo puase dengan leq tanggal saq nono. Hukum puasene haram, malik ndeq sah. Bareh laguq araq kecuali leq niki. Yang kelima, saumu yaumi syakkin. Puase leq jelo syak, ragu-ragu. Wa huwa yaumu salasina min Sya'ban, yaitu puasa yang tanggal 30 dari bulan Sya'ban. Bulan Syaban ni tekane 30. Iya, anden 30 bulan Syaban, tanggal saq nunu saq teparan Yaumus Syak. Hari antara ragu-ragu, antara tama bulan Ramadan tanggal 1 atau bulan 30 tanggal bulan Syaban. Iya, belum teparan Yaumus Syak. Idza ittahadan nasu bi ru'yatil hilal, anden dengan niki supuq dengan bebadaq tan wah seriuq hilal, wah timbul bulan Ramadan. Au syahida man la tuqbalu syahadatuhu, atau araq dengan nyaksian laguq ndeq terima kesaksianne bahwa bulan Ramadan tama. Bi ru'yatil hilal ka imra'atin au sabiyin, atau seperti dengan nine atau kanak bebadaq. Araq supuq dengan nine bebadaq sin seriuq hilal tama bebadaq. Nah, iya teparan syahadahnya atau kesaksiannya melihat hilal itu tidak bisa diterima. Maka teparan niki tanggal 30 bulan Syaban, laguq leq antara kemungkinan tama tanggal 1 bulan Ramadan. Iya pun teparan Yaumus Syak. Masalah. Mata yajuzu saumu yaumi syakkin aw nisfil akhir min Sya'ban. Piran tekanggo puasa eleq pertengahan bulan nisfu Sya'ban akhir niki sampai tanggal 30. Iya teketuanan niki. Yajuzu saumuhuma fi salasi halat. Boleh puasa eleq nisful akhir lekan bulan Sya'ban dengan tiga keadaan. Penembe, idza kana saumu wajiban. Anden puasa saq jaq gawe siq jemaq kelemaq niki adalah puasa wajib. Apa niki? Ka qada'in, seperti qada bulan Ramadan saq rubin. Nani ndeqman mauq. Sampai tanggal nisfu Sya'ban jemaq kelemaq nu masih ngodok. Karing-karing dua jelo, karing telu jelo, maka boleh dia puasa. Kanggon puasa. Ndeq hukumne apa arane tidak sah dan haram. Jadi dia boleh. Au kafaratin au nazrin, atau puasa kafarah atau puasa nazar. Wajib sengan tegawe niki. Misalnya jemaq kelemaq niki, maka ndak dia menjadi haram dan tidak sah. Boleh dia mengerjakan puasa eleq pertengahan nisfu Sya'ban akhir. Saq kedua, idza kanat lahu sunnatun mu'taddah. Anden ie no bedoe kebiasaan puasa sunnah yang terus-menerus. Seperti puasa Yaumul Isnin wal Khamis. Kebiasaan puasa Senin kance Kemis, puasa Senin Kemis, Senin Kemis, tama bulan nisful akhir lekan bulan Sya'ban, maka boleh dia puasa. Ndeq terhukumi haram dan tidak dihukumi tidak sah. Saq ketelu, idza wasala nisfus sani bima qablahu. Kanggon puasa lamun lanjutan lekan nisfus sani bima qablahu, dari puasa sebelumnya. Tanggal 13 puasa, 14 puasa, 15 puasa, 16 puasa, terus 17 puasa, terus ne puasa kanggo sampai akhir. Lamun ne puasa sunnah lekan sedeqman nisful akhir. Lekan tanggal 14 atau tanggal 15 puasa, 16 puasa, 17 puasa, maka kanggo. Lamun ndeq maraq niki ndeq kanggo. Puasa sunnah eleq nisful akhir lekan bulan Sya'ban. Bi an shoma yauma, seperti dia puasa pada tanggal 15. Fayajuzu lahu an yasuma sauma, maka boleh dia itu berpuasa pada hari alladzi ba'dahu, pada hari setelahnya tanggal 16. Wa idza shoma yaumul 16, apabila dia puasa pada tanggal 16 bulan Sya'ban, jaza lahu saumu yaumin 17. Boleh dia itu berpuasa pada tanggal 17 bulan Sya'ban. Laguq syarat harus puasa lekan sedeqman beruq niki, tanggal 15 puasa, tanggal 16 puasa, tanggal 17 kanggon malik puasa. Laguq lamun tanggal 15 ndeq puasa, tanggal 16 lekan puasa sunnah ndeq kanggo. Ha, maka dia hukumnya haram ma'a tidak sah. Ndeq ne sah puasene, kance hukum puasa saq gawe ne dosa je temauq sehingga haram. Wa hakaza ila akhir syahri. Begitu juga sampai akhir bulan. Fa idza aftara yauman wahidan, anden ndeq lanjut puasa sejelo lekan tanggal 15 sampai tanggal 30 no, misal araq lalang sejelo ndeq puasa, haruma alaihi saumu baqiyatas syahri, maka haram ngelanjutan malik puasa suahan seberuq no. Tuhan lalangan, contoh misal tanggal 15 puasa, 16 puasa, 17 ndeq. Melen puasa malik tanggal 18. Maka puasa tanggal 18 lekan bulan Sya'ban ni haram.